wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Unaitwa Jehova Jire, uliumba lakini haukuumba, uliumba lakini haukuumba. Jina lake Jehova Jire. Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Duhimana icyubahiro. Haleluya. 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 Amen. Tugiye kongera gutambira Imana. Hari igihe abantu baza hano batiteguye kubyina, noneho bikabatungurira hano, bakabura uko basubira mu ntebe, bakananirwa no kubyina, bakananirwa no gusubirayo. Ariko tugiye kongera kubyinira Imana. Mu gitondo abo twataranye nababwiye ngo tumuvuge ngo turabyinye ko dukoza akantu gato cyane. Ubona uretse Imana hoza n'abantu bino bagize ibyo bakora, aka kanya ni gato kuba turangije kuvuga ibyo bakoze. Sizo pastor, hakaza nk'umuntu wakoze imirimo, tugaha abantu amajambo ngo bavuge. Aka kanya dukoze aka gato koba gato gushima umuntu umwe uje ngo tuvuge ibyo yakoze. Umwe apana babiri, twavuga ngo umuntu umwe yaje yakoze imirimo, none gaduhana amagambo dushima ibyo yakoze. Aka kanya ni gatoya ku muntu uri ino uzapfa akibagirana. Ariko data wo mu ijuru gusa tuzaduhumurizwa nuko yavuze ngo mukomeze mukore, ntimuzashima nkuko bikwiriye. Gusa nuko guhana umwanya kubera nyine amashift, kubera ko ejo ari akazi tugiye gusubiramo kugira ngo tuze go undi mwanya. Turangira wari ugeze tu witonde wari ugeze. Shimwa Mana.
ngaho buke. Haleluya. Umuntu wese w'umushitsi muri Dimoyini n'umuntu wari warazindutse yaragiye hanze ya Amerika. Niwo tugiye gutaramira ubunye. Amen. Haleluya. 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 Niwo tugiye gutaramiraho ubunye. Umuntu wese wari waragiye hanze ya Amerika n'umushitsi hano muri Amerika. Hari nubwo utuye imyaka 10 hano ariko warasohotse Amerika ubunyine. Haleluya. Haleluya. Tugiye kubataramira nk'abagiye kubatuza bushasha muri Amerika. Turanga uko navuze narangije. Turanga aho warugi. Kera muricaye narengiye kuvuga ngo umuntu uri mu byinira mu ntebe umuntu begeranya akaba ari kumujena nkaho ngaho ave mu ntebe kuko ntanga urugero ku basaza ariko sibo ngiye kuvuga kubera ko ibo ntibaba bagishobora kubyina ariko uwogira umwuka wo kubyina yegeranye n'abandi gutya tiyobona ukuntu abyina bigatuma yicara nawe uhaye ubyigwa n'umuntu mwegeranye umubise cyangwa nawe afatwe aze tubyinira Imana tutambira Imana aho twari tugeze ntugabane ihute tuge kurangiza
Bwana asifiwe. Aho twari tugeze. Bwana sifu. Haleluya.